Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 9, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Kanpetlet khuapi ah ralhrang in bom an thlak. CDF Matupi sungtel pakhat a nunnak liam. Falam peng ih raltlan pawl zanriah an kilpi. Tidim ah a lengmi in tlawngta nasa takin kut an thlak. Falam peng ah CDF hualngo pakhat a nunnak liam. Paletwa ah Chinmi pahnih an kai. Thailand ramri ih ralhrang kem 193 an la fel zo ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kanpetlet khuapi ah ralhrang in bom an thlak. Chin ramkulh Kanpetlet khuapi sungah thuneihnak latu ralhrang council pawl in December ni 9 sun hnu nai 12 hrawngah raldonak vanzam thawn bom an thlak tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Kanpetlet khuapi sung ih tualsungmi pakhat cun Chin ramkulh Kanpetlet khuapi helnak kiangte ah Tada-U vanzam ṭumnak ihsin a hong kaimi raldonak vanzam pathum thawn ṭum kua hnak ih man lo vei 11 ah bom an thlak. Khuapi helnak hmun pakhat ah vei 11 ih bom an thlakmi a si. Hi kiangkap ah tualsung mipi an um lo nain tualsung mipi umnak inn pawl a um. Ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu, tualsung mipi umnak inn zianghmuah a siat timi a cekcin kan theih fiang hrih lo. Ralhrang council pawl in pehzom in raldonak vanzam thawn bom an thlak sal pang ding kan phan ruangah December ni 9 zing ih bom an thlaknak hmunram ah tualsung mipi zohman kan feh ngam lo. Curuangah tualsung mipi hriamhma ngahtu le tualsung mipi umnak inn paziat a siat timi kan theih lonak a si. A liamcia December ni 6 sun khalah Chin ramkulh Kanpetlet khuapi cu ralhrang pawl in nikhat sung rori tlunvan boruak in hliakhlainak an tuah ih tlunvan boruak in kilhimnak an la aw. Kan dungnai hrawng khalah ralhrang pawl cun Kanpetlet van boruak par ihsin vanzam kilhimnak an la. December ni 6 sun khalah van boruak in kilhimnak an la aw. December ni 6 sun cu vanzam thawn bom an thla lo. A liamcia December ni 2 sun khalah Chin ramkulh Kanpetlet khuapi Winriabu le khuapi dunglam deuh ah ralhrang council pawl in ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak tlunah vanzam par ihsin cep meithal pawl thawn in run kap tiah Kanpetlet khuapi sung ih tualsungmi pakhat cun a sim. CDF Matupi sungtel pakhat a nunnak liam. Chin ramkulh ramri pehtlawknak Magway le Sagaing hmunram pawl ah nasa takin ralhrang doawknak an fehpimi ah Chin dothlengnak sualtu pawlkom pakhat a simi MRO CDF Matupi ralkap sungtel minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe ih minung pakhat in hriamhma a ngah tiah MRO CDF Matupi ih ṭuanvo neitu Ku Bawi Uk cun a sim. MRO CDF Matupi General Ku Bawi Uk cun tufang ah MRO CDF Matupi pawl cun Magway, Sagaing le Chin ramri pehtlawknak ih operation kan fehpimi ah nasa takin ralhrang doawknak kan fehpi. Cuih ralhrang doawknak kan fehpimi ah kan pawlkom sung ih minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe ih minung pakhat in hriam a tuar. Tuihsun ih tiang kap hnih karlak ah doawknak a cawl hrih lo. Nitin in ralhrang doawknak kan fehpi tiah MRO CDF Matupi Secretary Ku Bawi Uk cun a sim. Hi thu ah CDF Matupi pawlkom sungtel pawl cun rampi zalennak hrang ruatin ralhrang doawknak kan fehpimi ah kan pawlkom sung ih Awng Pai cu December ni 8 sun ih ralhrang doawknak kan fehpimi ah ram le miphun hrangah a nunnak a pe tiin December ni 9 sun ah an riahsiatnak ca an tarlang. Chin ramkulh thlanglam Matupi khuapi control tu Chin dothlengnak sualtu pawlkom pakhat a simi MRO CDF Matupi tla cu Chin Brotherhood sungtel an si ih tufang ah Magway, Sagaing, Chin ramri pehtlawknak ah nasa takin ralhrang doawknak an fehpi. Falam peng ih raltlan pawl zanriah an kilpi. Chin ramkulh Falam pengpi sin Kale khuapi ah beunak hawl raltlan pawl cu Kale khuapi sung ih um nu le pa pawl in duhdawtnak thawn zanriah kilpinak an nei tiah Falam peng raltlan pawl hnen zanriah kilpitu pakhat cun a sim. Duhdawtnak mithmai le zanriah kilpinak ih tel vetu mi pakhat cun kan dungkum ihsin thawk tlangpar hmunram a hleice in Falam peng sung ih raltlan kan u le nau pawl thawn pawlkom tuah in komkhawm awknak kan rak nei. Khat le khat duhdawt awknak langter in Falam hla kan sak tlang, Chin nunphung lam pawl kan tuah. Khat le khat pawlkomnak kan neih hnu ah duhdawtnak zanriah kan kilpi. Khatlam ah beunak hawl raltlan pawl hi an thinlung khuaruah khal a har zet ding, an beidong ve zet ding, maihsuah semnak, anmah inn le lo an ngai zet ding. Asinain pawlkomnak sungah mithmai panten an tel theimi kan hmuh tikah kan di a riam zet tiin duhdawtnak mithmai le zanriah kilpinak ih tel vetu mi pakhat cun a sim. Chin ramkulh ihsin beunak hawl raltlantu le Kale khuapi sung ih um mipi pawl thawn pawlkomnak caan ser an hmanpimi ah Falam khuapi suahsan in beunak hawl raltlan an um vekin Falam peng suahsan raltlantu khal an um. Duhdawtnak langter in zanriah an kilpi ah Kali khuapi sung ih um nu le pa minung 50 telin minung 100 kiangkap an tel thei. Kha le kha pawlkom caan ser an hmanmi ah Falam hrin sungin Chin hlasak thiam pakhat khal a tel ih, thangṭhatnak hla siseh lam a phunphun pawl thawn kha le khat thinharnak um loin kan pawlkom aw thei, tiah pawlkomnak caan ser sung ih tel mipi pawl cun an sim. Tidim peng ah a lengmi in tlawngta nasa takin kut an thlak. A liamcia November ni 28 sun ah Chin ramkulh Tidim khuapi sung Athaka Tit tlawng le Athaka Khuai tlawng pahnih ah tlawngkai nawn lo a leng minung pakhat cun tlawngta hriakkhap pawl cu a hoha ih tlawng inn sungah tlawngta pawl an vua in an thawi. Dan le dun nasa takin an buarter, tiah Tidim khuapi sung ih tualsung mipi pawl cun December ni 9 sun ah an sim. Tidim khuapi sung ih tualsung mi pakhat cun misual hohatu hi van kum 18 mi a hmin zaten langter lo tiin kan thei. Tlawngkai ṭha duh mumal lo, tlawngkai nawn lo kum 10 luan fang lawng a si tiin kan thei. Miuma veng ah a um. Kum 10 tlun misual pa ih hohanak in misual pawlkom an dinmi cu hruai in Athaka Tit tlawng ih fimzir rero laitu tlawngta pakhat cu Zalennak Lungphun timi Ceudai kiangah nasa takin an kut an thlak, thirfung khal in an vua. Cuih hnuah Athaka Khuai tlawng khal ah an feh ih misual kum 10 tlun pa ih hohami pawlkom pawl cu tlawngkhan sung cazirnak tiang an lut. Tlawngta pakhat cu nasa takin kut an thlak ih an thong ciamco, tiah hi thil thleng hnu ih zingzoinak tuahtu Tidim khuami pakhat cun Chin World ah a sim. Athaka Tit ih vuak le thawi tong tlawngta pakhat hi khuate lam ihsin tlawng rak kaimi a si tiin kan thei. Athaka Khuai ih an vuak velhmi cu khuapi sung ih ummi a si. Athaka Khuai tlawng ih an vuak velhmi cu tlawngta hriakkhap le a leng ih misual pawlkom khawm aw in nasa takin an vuak velhmi a si. Hi tlawngta le a lengmi pawl cu misual pawlkom din in nasa takin tlawngta pawl an thawi, kut an thlak, an cangvai dan a rapthlak tuk ruangah dinhmun ṭha lo le thinphan umza ngaingai a si. Curuangah video file pakhat khal mipi zate theih ding tlak a si ruangah kanmah rori in video zoh in file ṭha tein kan tuahmi a si, tiah a dang Tidim khuapi sung ih mi pakhat cun video thawn Chin World hnenah ca le video thawn a kuat. Vuak le velh tong tlawngta pakhat cu damlo bisian sizung ah an tuamhlawm lo. Tu ahcun tlawng a kai thei rero zo. Dan buartertu misual pa cu tuihsun ni tiang a sualnak an tuahsak lo, hremnak khal an pe lo, tiah Tidim khuapi sung ih tualsung mipi pawl cun an sim. Falam peng ah CDF Hualngo pakhat a nunnak liam. Chin ramkulh Falam peng sungah hrambun in ralthuam kai vetu Chinland Council kut hnuai ralthuam kai CDF Hualngo ralkap sungtel Lalmuansanga cu Chin ramkulh Falam peng Zawnglei khua kiangkap ih dovawknak ah ram le miphun hrangah a nunnak a pe tiin CDF Hualngo cun an riahsiatnak ca an tarlang. CDF Hualngo in an riahsiatnak ca an suahmi ahcun CDF Hualngo Battalion 2 bulpak number HRF 007 ralkap Lalmuansanga cu ralhrang pawl in hramhram ih thuneihnak an lakmi dokalh le hlonhlo ding Federal Democracy rampi dinsuahnak dingah Falam peng Zawnglei khua kiangkap ih ralhrang dovawknak ah a tel ve. Vansiat thlak zetin ralhrang pawl ih kahmi meithal in a ngah ruangah December ni 6 sun ah a nunnak a liam. Ram le miphun hrang ih nunnak petu kan ralkap Lalmuansanga cu kannih Chinland Council kut hnuai ralthuam kai CDF Hualngo pawl ih upatnak sang bik kan pe. Na ralṭhatnak le na pekawknak pawl hi kannih CDF Hualngo ralthuam kai pawl in ziangtik hmanah kan theihngilh dah lo ding. Pau dothlengnak caan sungah nehnak kan hmuh hlan tiang ralhrang dovawknak kan ron fehpi ding, tiah Chinland Council kut hnuai ralthuam kai CDF Hualngo cun an riahsiatnak ca suahmi ah an langter. Paletwa Chinmi pahnih an kai. Chin ramkulh Paletwa peng sungah kum 18 kim hrih lomi nauhak pakhat telin Chinmi nau nunau pahnih cu ULA/AA pawl in an kai. An kainak zarhkhat tluk a rei zo nain tuihsun ni tiang innsang lam in an pehtlaih thei hrih lo. Innsang sungkua lam cu riahsia le beidong in an um, tiah kaihkhih tong innsang thawn a naihniammi pakhat cun a sim. Kaihkhih tong innsang thawn a naihniammi pakhat ih a sim dan ahcun a liamcia December ni 1 sun ah Chin ramkulh Paletwa peng sung ih tualsung nunau minung pahnih cu Yangon khuapi ah tlawngkai ding ih an feh lai ah Paletwa peng Sinlewa khua ih kilhimnak latu ULA/AA ralkap pawl in an ket ah an rak kai. Tlawngkai ding ih Yangon khuapi an pan Sinlewa khua luhnak ih ummi ULA/AA ralkap pawl ih check gate an thlen ah ULA/AA ralkap pawl cun thusut ding kan lo nei tiin hmun dang ah an hruai. A liamcia December ni 1 sun an kaihmi a si nain tuihsun ni tiang innsang pawl thawn an pehtlaih awk thei hrih lo ruangah an innsang lam cu an thin khuaruahhar zet. Hi thu ah AA ralkap lam cun official in thusuah an tuahmi hmuh ding a um hrih lo. AA ralkap pawl in ziang ruangah an kai, ziang ruangah thuhla an theihter lo? Kaikhih tawngtu pawl hin thil sual an tuahmi te a um pang pei maw? Ziangmi duhsan an kai timi theih a si lo. zinzoinak tuahtu pawl cun hliakhlainak an tuah rero lai. ULA AA ralkap pawl an kaihmi Chin nunau pahnih tla cu Athen Ngasain khuami Wai Nang Wai kum 17 le Athen Nawngbu khuami Wai Hoi Re kum 18 pawl an si. Rambuai ruangah kum rei zet tlawngkai thei nawn loin an um hnu ah Yangon khuapi ah tlawngkai dingin an feh lamah tu vekin ULA AA ralkap pawl an kaihmi a si, tiah kaihkhih thawng innsang thawn a naihniammi pakhat cun a sim. Thailand ramri ralhrang camp 193 an la fel zo. Thailand le Myanmar ramri pehtlawknak ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak camp 193 cu KNU le ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang kut sung an la fel zo, tiah KPSN in December ni 9 sun ah thusuah an tuah. KNU ih an thusuahmi sungah cun KNU controlnak hmunram district pasarih thawn pawlkom dinmi Dupalaza District Pha An, Muto District Pha Pun, Big Thawai District, Khale Lui Thu District, Nyaw Le Pin, Taw U District Tawngu le Duta Thu District Tadung pawl an si. Cui district sungah ramri ralhrang council pawl umhmun khuarnak camp 193 cu 2024 kum August thla ihsin tui 2025 kum August thla sungah ralhrang kut sungin kan rak la thei. Ramri kiang ih ralhrang pawl umhmun khuarnak Thailand ramri tluan zaten KNU controlnak hnuai ah um thluh zikte thlang a liamcia 2024 kum khalah KNU cun Tanluai mit tluan zaten ralhrang kut sungin kan rak lak thei ruangah kanmai controlnak hnuai kan ret thluh thei. Myawaddy saklam le thlanglam Taungyi mit tiva tluan khal kanmai controlnak hnuai kan ret thluh thei zo. Ralhrang pawl in hramhram ih thuneihnak an rak lak 2021 kum February thla ihsin thawk tui 2025 kum August thla tiang kum li sungah KNU le ṭangrual mipi ralkap pawl in ramri ralhrang pawl umhmun khuarnak camp 193 kan la thei zo. Khatlam ah ralhrang pawl cun tualsung mipi ṭihternak le dothlengnak sualtu pawl ih thazaang ṭumsuk dingin tualsung mipi pawl ih umnak inn le tualsung mipi pawl cu nitin deuh rori in raldonak vanzam thawn bom thlaknak le ralthuampi kahnak pawl an fehpi. Ralhrang pawl in bom thlaknak an tuah tuk ruangah 2025 kum September thla tiang kum khat sungah KNU controlnak le ukhruainak hmunram pasarih sung ih phungki tlawng, biaknak lam ih hmanmi inn, fimzirnak tlawng, sizung sipeknak sikhan telin tualsung mipi umnak inn 800 a siat thluh. Cui tlunah KNU controlnak a si tiin kan bikhiahmi district pasarih sungah beunak hawl raltlantu minung ting 10 tlun an um. Cui beunak hawl raltlan pawl cun nitin ei in, umtlannak inn, tuamhlawm awknak ding sivai le thil dangdang khalah bawmnak an ṭul zet, tiah KNU lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.